Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a reçu hier une délégation ministérielle composée de représentants de Djibouti, du Mali, de la Mauritanie, du Niger et du Tchad à l'occasion de la réunion sur l'initiative Desert to Power qui se tient à Ouagadougou. Les discussions ont notamment porté sur les progrès du projet lancé en 2019 dont l'objectif est de produire 10 gigawatts d'énergie solaire pour les pays du Sahel. Le ministre de l'économie, Dr Aboubakar Nakanabo, a présenté devant les députés la programmation budgétaire du Burkina Faso pour la période de 2026 à 2028. Ce plan triennal met en avant trois axes prioritaires: la sécurité et la gouvernance, le développement industriel et agroalimentaire, ainsi que la réalisation d'infrastructures durables. Le gouvernement prévoit une progression maîtrisée de recettes et de dépenses, tout en s'engageant à respecter les règles de discipline budgétaire fixées au niveau régional. L'objectif étant de garantir une gestion saine et responsable des finances publiques au service de la stabilité et du développement du pays. La Confédération des États du Sahel, AES, s'est exprimée lors de la 4e conférence internationale sur le financement du développement qui se tient depuis hier à Séville en Espagne par la voix du Premier ministre malien, le général Abdoulaye Maïga. L'AES a demandé un financement du développement strictement adapté aux réalités du Sahel, où les priorités demeurent la sécurité, la souveraineté et la coopération sud-sud. Elle a annoncé la création d'une banque confédérale dotée de 500 milliards de francs CFA. Enfin, l'AES a lancé un appel en faveur d'un renforcement de la solidarité internationale et d'une réforme en profondeur des institutions financières. Le Burkina Faso a pris part à une opération mondiale dénommée Pangea, coordonnée par Interpol pour lutter contre les faux médicaments. Sur le territoire burkinabé, plus de 816 000 comprimés ont été saisis, dissimulés dans des véhicules en provenance d'un pays voisin. À l'échelle internationale, cette opération a entraîné des arrestations, le démantèlement de réseaux, la fermeture de sites et la confiscation de produits illicites estimés à plus de 28 milliards de francs CFA. La police invite donc la population à rester vigilante et recommande d'acheter ces médicaments uniquement dans les pharmacies dûment autorisées. Ce flash est en fait terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y barka y fãa ne yibeoogo tɩ yaa sũ-noogo leb n kõ tõnd dũnã yibeoogã tɩ d paam yãmba d kɩba koɛɛsã ne wakat pʋgẽ tɩ l pɩpɩd na n wilg lame tɩ Burkina Faso premier ministre Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo zãmend daarã bãmb deega tɩ me wʋsg minis dãmb wotone tɩ b paam sõsg ne taaba dɩl yaa Gibuti, Mali, Mauritanie, Niger leb n paas Kiade b zĩnd sõsame yaa sẽn kẽer ne yaa motone sẽn gãnege ãn dat bala tɩ sẽn kẽer ne tẽn-bãmba wotone wã b tõoge n paame kʋʋrã wã pãnga n tõog n paas wotone wagdg la sõs-kãngã wotone n na n maane dɩllɛ b sõsga wotone wã sẽn tɩ yɩɩda yaa sẽn kẽer ne yam b sẽn da gãneg wotone 2019 a yʋʋmde la tɩ bũmb sẽn ta yʋʋma yoob rõna tɩ raabã fãa yaa modg tɩ Sahel la tẽms pʋgẽ wã bɩ kʋʋrã wã paanga a tõog n maneg n paas wotone dɩl sã ne tʋʋm yam kãngã me b boond tɩ projet wã yaa tʋʋmde sẽn paame Banque africaine de développement sẽn kʋʋ koɛɛg n boond tɩ BADA yãare wakat kãngã tɩ Burkina Faso yʋʋmda moẽnde hal yʋʋm nins sẽn wata wã yẽ zoe n gomda yel wotone tɩ ministre ning sẽn geta arzɛka yelle Dr Abubakar Nakanabo bãmb yalsa député rãmbã taoor wotone n vẽnege n na n wilgba Burkina Faso moẽnda wotone 2026 n na n tɩ tõke 2028 a sẽn na n yɛ sab wotone dɩl b wilgame tɩ sẽn wa n tɩ pak zĩig ninga n tɩ yɩ tɩ b na n kɩ yẽgna na n yɩ yõ-koglgã wɛɛngẽ na n yɩ yaa tõog n tʋme tɩ zãsõng zĩndi na n yɩ yaa tõoge n lugli lug-zĩn-dãmb wotone la b ges rɩt la yel wɛɛngẽ n me soaya n me zĩisi yõ fãa yaa sẽn na n tõog n tʋm wotone sẽn na n yɩl n bala n tõog n sõnge Burkina Faso meba wɛɛngẽ dɩl b wilgame yʋʋmã wãna pʋgẽ bãmb me sẽn date n tʋm tʋʋm ninsã wã la d mim tɩ mi wã tɩ taa sʋk tɩ b manege n yel rems remse nananda yẽ b sẽn togse la wotone dɩ la b wilgame tɩ fãa yaa sõngẽ n tʋme tɩ Burkina Faso manege. One tigs kãseng wotone sẽn gomde tɩ ãn-dũni wã wen-vɩɩsã naasã yidgr yelle n zĩndi yaa Séville, Espagne tẽngã. Dɩl AES a tẽms yʋʋr yĩnga bãng tɩ Mali premier ministrã bãmb zĩnd beene wotone b zẽka koɛɛga pʋsẽ b kosam wotone tɩ b yã AES a tẽms woto ne arzɛka tɩ b tʋme n tõog n sõng b mense n tẽb n yidg yõ-koglgã wɛɛngẽ n tẽb n yidgi bãmb me na soog b menga pa leb n teege tẽn-taabo pa leb n tee ned wotone yɛl-kẽer wɛɛngẽ la leb n sõngẽ n tʋme b tẽmsã yidgr wɛɛngẽ. B yeelame tɩ yaa sɩda bãmb data sõng ra yẽ yaa sɩda la bãmb daaba fãa yaa tɩ b bãng tɩ AES tẽmsã bãmb me pa karemd b nus wotone n bal n zĩ tɩ bãmb me zoeya wotone n yiki n yalse tɩ bãnk mengã la b tõog n paam wotone t'a ligda meng wotone yaa ligdmã wã yaa bũmbu sẽn ta milliard kob-nu wã fãa kaset vẽenega tɩ b pa zĩ woto ye ad bãmb me tẽbdame n baood b yiibã sor wotone la b wilgame tɩ b ketame n dat yãare neb sũur fãa la bãmb sẽn dat bũmb ninga wã yaa sõng vẽenegã pa sõngẽ tɩ f ket yaa yamba ye sõngẽ tɩ f tõoge n yẽege f mengã f toore. D na n basd na n wilg lame tɩ ãn-dũni wã gill naaga taaba n na n zab ne tɩ wẽnsa wotone dɩl tʋʋm-kãngã yʋʋrã b puda lame tɩ Pangea bele yaa Interpol la tʋʋm noorã mosã bãmb n kʋm n lʋɩ taoore n na n zabe ne tɩ yooda wotone sã n pa rẽ pa yɩ b yembr tɩ sõngrã yia goabg la rɩtgo tɩta sẽn koosd b tɩtã bãmb sulli n leb n paase sẽn pa bãmba b fãa naaga taab woto doan dãmba tẽn-gãan bãn dãmba tɩ b tʋme la sã n na n kẽ ãn-dũni wã pʋgẽ tʋʋmda sẽn tʋma yɩ sababu tɩ b paam neb n yõge paamame wẽngã wʋsg tɩ fãa tõog n sãamd sã n dɩk wa Burkina Faso ka neng tɩ biis b sẽn paam n deega yɩɩda tɩ biis tus ka tɛgs wotone tɩ b paam n yõg n dees woto yaa fãa neb sẽn da maneg n solg mobilã pʋsẽ n yɩ tẽn zems wotone yaa tẽn yags woto ne Burkina n solg bala n date n kẽ ne Burkina Faso ka del yel-kãensã fãa yĩng kɩtame tɩ vaɩsgã pʋgẽ b paam neb n yõg woto b paama sula sẽn da yaa rɩla b tʋʋmde kell n yõge kẽer meng ra tũnugra tʋʋm tɩ paala bãmb fãa bõngo b puka wotone n lagm n pag pag b tʋʋm noya wotone yã wã fãa wilgame tɩ tɩta sã n dɩka na n mag ne ligd bãmb sẽn paam n yõg n deesã a yɩɩda milliard 14 CFA ligdi la rẽ tɩ polisã kell n kõ koɛɛgã la b boonde nin-buiidã fãa gill tɩ b yok b nin-ned la b maan gũusgu b ra ra tɩta yaare ad pa tɩta fãa n sõm neb laafɩ sã n na wa tɩ ra tɩɩm bala bɩ miki tɩ yaa pharmacie wã tɩɩm doogẽ wã la kẽng n tɩ ra wotone tɩ yaa vẽenegã sã n pa rẽ tɩ kãensã buudã saada dũni wã pʋgẽ dũnã rũnã n sãnem ãdem-biisã vɩɩmrẽ me n kɩt tɩ b yik n yals woto n gata b nus n zab ne a wã. Kɩba kãensã n da bed nusi d na pʋʋs bark tɩ wakat sẽn wate wẽnd sakr poore dɩ lebd n paama taaba.